Ce que je n'aime pas chez Gainsbourg, ce sont ceux qui l'aiment. Et comme presque tout le monde l'aime, le fait est que je n'aime pratiquement personne. Étonnante Gainsbourite, souvent aiguë dans la société. Celui qui insultait les femmes, les plottait en direct, annonçait qu'il souhaitait les baiser, plaît aux bobos wokisants, aux féministes de tout poil. Ce chantre du mauvais goût, qui incarne finalement presque mieux qu'Audiard et tous les rois de la clope et de la main au cul, le mâle blanc du XXe siècle, est épargné par les guillotines contemporaines. On lui pardonne sa passion vicelarde et misogyne pour la chair fraîche, ses apologies à peine cryptées des prépubères, de ballades de Mélodie Delson à Five Easy Pisseuses, ses blagues potaches et graveleuses où les femmes, conçues comme de la marchandise, subissent presque à chaque fois les assauts du mal satisfait. Gainsbourg a tout pour effrayer l'époque. Qui fut jamais plus beauf que lui ? C'est le mâle salace dans toute sa splendeur, le blagueur gras de zinc, le gros dégueulasse des goiseurs de mauvais calembours. Et ça passe. Les femmes l'adorent toujours et encore, la gauche extrême l'encense, on s'en repaît dans les soirées de la NUPES. Étrange dérogation. Gainsbourg, qui serait cancellé aujourd'hui, passe sans cesse entre les gouttes. On devrait le clouer au pilori, celui qui, dans un entretien québécois, évoque la petite cramouille de Vanessa Paradis ou le cul divin de la Bardot. Non, on le porte au nu. Il a tous les droits. Son immunité est totale. Ses passe-droits sont permanents. Pourquoi ? Parce qu'il est mort. Ce qu'on reproche au génie, Gainsbourg en avait, c'est d'être vivant. C'est ce que Truffaut, très justement, avait écrit à propos de Sacha Guitry. Guitry, une fois livré au vermisseau, en sa tombe familiale de Montmartre, pouvait enfin être accepté, entériné, officialisé. Ce qu'on interdit aux vivants, on l'autorise aux défunts. Leur capacité de nuisance, les effets délétères de leur influence, les méphitiques relents de leur être, leur pouvoir de déflagration, enfin circonscrits par la mort, sont limités dans l'espace et dans le temps. Le risque de l'imprévu, de la saillie inadmissible, du malaise impromptu est devenu nul. On peut respirer. Les miasmes sont figés dans leur formole. Le génie, enfin confondu avec sa glaise, est clos. On n'a plus à craindre la saillie qui peut faire perdre son emploi à celui qui, tendant son micro ou offrant sa caméra au grand provocateur, est contaminé par les phrases inouïes, les propos indécents ou les paroles qui tuent. Nous n'aimons les suicidaires que dans leur cercueil. Mais la mort n'est pas la seule raison de cette drôle d'immunité. Il en est une autre. La société aime à sécréter, pour son équilibre personnel, les poètes instables, les personnages infréquentables, les gueules défaites et les fauteurs de troubles. Mais les sécréter a son avantage. Il lui faut se les agréger, mais il lui faut les adouber. Il lui faut les institutionnaliser. Il lui faut les officialiser. Il lui faut les neutraliser. Ainsi, Michel Houellebecq, que je salue, bonjour Michel, j'espère que tu vas bien, ça fait longtemps, dîne-t-il à l'Élysée cycliquement, récupéré, sans doute à son corps défendant, par les autorités, par les instances, par les palais. Rien n'est plus funky qu'un pouvoir qui s'octroie, qui s'offre, pour la frime et la pose, un zeste de voyouterie. Le bad-boyisme se veut payant. On investit sur le soufre, se moquant bien que le dit soufre, une fois franchi le portail des palais, devient aussi inoffensif qu'un parfum qui cocotte. Nous aimons ainsi, pour contrebalancer la bien-pensance qui nous ronge à présent, nous rouler dans le fumier gainsbourgien, parce que ses odeurs sont atténuées, parce que ses radiations sont désormais inoffensives, parce que le danger, à vrai dire, est derrière. On peut se faire peur pour de faux, se donner des sensations qui n'en sont pas tout à fait. L'ingérable se doit d'être parfaitement géré. On prend du Gainsbourg comme un excitant, puis on se remet à conspuer la cigarette, le machisme, les méfaits de l'alcool, les aphorismes déplacés. Peu importe que chaque phrase, chaque chanson de Gainsbourg serait, si elles avaient lieu aujourd'hui, vouée aux gémonies, enflammant les réseaux sociaux et déclenchant plaintes, procès, menaces, alertes de l'Arcom, dénonciation des téléspectateurs, indignation des minorités. Les dérapages de Gainsbourg sont, comme le maître étalon de Saint-Cloud ou la Joconde, des indicateurs précieux du génie de la France et des trésors de son patrimoine. C'est que Gainsbourg a su donner le change. Pas folle la guêpe. Derrière chaque rot, une pépite d'émotion. Après les concours de vent sonore, la perle qui charme, la citation qui envoûte, l'œil qui se mouille, l'ode à l'amour, l'humanité qui pointe, l'humilité toujours présente. L'homme à tête de chou est un homme à fleur de peau. Il joue aussi bien de la timidité que du piano. S'il éructe une sentence vulgaire, il la tempère immédiatement par un hommage maladroit, touchant, attendrissant à la femme qui l'a quitté. Le personnage obscène, caché en réalité, en voici la preuve, un être timide et détruit, dont les incongruités, les insanités,
les grossièretés n'étaient que le masque pathétique d'un enfant perdu, d'un poète fragile, d'un adolescent éternel. Gainsbourg joue de sa féminité avant de traiter les femmes de salopes. Il joue de sa sensibilité avant d'insulter un para. Il joue de sa pudeur pour déployer son cynisme. Il joue de sa candeur pour imposer son insolence. Il joue de sa gaucherie pour afficher sa désinvolture. On lui pardonne tout parce qu'il ne se pardonne rien. Le secret, oui, est sûrement là. On l'aime parce qu'il ne s'aime pas. Il est incritiquable et incritiqué parce qu'il était de loin son contempteur le moins indulgent. Il répétait qu'il était un raté, un peintre sans œuvre, un écrivain sans ouvrage, un musicien sans standard. Il a tué dans l'œuf toute violence à son égard, en faisant le seul coming out qui endorme la France des haters et la haine qui parcourt les réseaux sociaux. Il a dit « Je suis un médiocre ». Nous l'aimons parce qu'il ne s'aimait pas.